Иртнинчен малашлӑха кӗпер хывать астӑвӑм. Ҫӗршыва хӳтӗлесе, тӑван-пӗтене сыхласа, пуласлама ирӗклӗ пурнӑҫ халалласа хӑварнӑ Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин салтакӗсем халӑхӑн синкерлӗ историне хӑйсен юнӗпе ҫырса хӑварнӑ. Шывра шӳмен, вутра ҫунман, ҫӗрте ҫӗрмен паттӑрсен ячӗсене Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика институчӗн вӗренекенӗсем шыраса тупнӑ. Вӗсен хыҫӗнче Смоленск, Калуга, Ленинград ҫӗрӗсем. Пуҫ хунӑ асаттесен ҫулне йӗрлесе килнӗ ҫамрӑксем хӑйсен кӗске ӗмӗрӗнче вуниккӗмӗш хут паттӑрлӑх вилӗмсӗррине ӗнентереҫҫӗ. Салтаксен 73 ҫул каяллахи тӗслӗхӗпе вӗсем те йӗпе-сапара, выҫӑлла-тутӑлла ҫав вӑрҫӑ хирӗсенех сухалаҫҫӗ, тарпа шӑвараҫҫӗ. Икӗ эрнене тӑсӑлнӑ ҫул ҫӳревре Хӗрлӗ Ҫар салтакӗсен ретӗнче ҫапӑҫнӑ 18 паттӑр ӳтне тупнӑ. Вӗсен ҫумӗнче ҫапӑҫу хатӗрӗсем, хӗҫ-пӑшал арканчӑкӗсем, харпӑрлӑхра пулнӑ япаласем. И иногда так досадно получается то, что мы находим. Тепӗр чух питӗ кӳренмелле пулса тухать-ҫке. Салтакӗ пур, шӑмми тӗрӗс-тӗкелех, анчах ҫумра ятлӑ медальонӗ, кашӑкӗ е апат хуранӗ те пулин ҫук пулса тухать. Ятсӑр юлать ҫав салтак. Ун ятне-шывне пӗлнӗ пулсанах тус-тӑванне тупса пӗлтерсен тепӗр шӑпа уҫӑмланӗччӗ. Хурлӑхпа савӑнӑҫ алла-аллӑн ҫӳреҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ҫак шыравсенче макӑракансем те, савӑнакансем те пур теҫҫӗ астӑвӑм вахтине ертсе пыракансем. Кашни тупӑннӑ салтак уйрӑм шӑпа, уйрӑм истори. Ӑна тӗпчеме тытӑнсан, хӑрушӑ вӑрҫӑ нушине чухлама пуҫласан ирӗксӗрех чун тӑвӑнса килет теҫҫӗ ҫамрӑксем те. Пулни-иртнине улӑштарма ҫук. Паянхи тата ыранхи куна вара тӗрӗс ҫулпа яма пулатех. Пуҫтарнӑ экспонатсенчен кӗркунне тӗлне музей йӗркелесе ҫитерсен, ӑна курса ҫак ачасем пекех ыттисем те тӑнӑҫ пурнӑҫ хакне пӗлсе ҫитсен.